Quick one, guys. Somebody send me, ask me one message. Why you no dey make up before you dey do your video? Oga, madam, you see this my face? See am? I dey go out o. Na natural face. You see am? I no get powder. I no get anything side. So if this my page and my face no let you look, if this page, this my face, if e no let you look, eh, go chook your face for inside potopoto. Because I believe say as I this face be so, after 50 years, this face be like this, without makeup, natural beauty wey God create me, I be like this. E dey pepper you. Na carry your rotty face go for inside potopoto. Okay? Nonsense.